diku sorong tui ijia mondilon nang kahumri alam the puthak khalita sini ada orang kang tui iji mondilon nili nang kahumri alam the ke halo UCF United Christian Forum ku labangso kapetik pon atake mondili tin kahumri dam je phansini tum phan UCF na jok nang toilo la benjok sini lipini jak nang humri lo ami tum abang so 2024 non Christmas ja prang ami tum kopini person kemang la person duma oh labang so 2024 ning kana phana kemang ga halon ke bangji tai Christmas ni nitum pre Christmas talon ponji la benjok sini tum amonduli tin tami ki thandam ne ka kam apa sini tum lang awareness ki pida oh awareness pida enami tum labang so non Christmas ki ekban Christmas ki comment to ani sing tum khejong pon lo la ke 11 December nangli tuma lehi chup apon duma lehi chup han bando mondri timben bangko anche tong nang la sonang ni tuma ni tum la bangso target ke ave mane do anpen mane e tuma mondli tin tame do anpen che tong theklo te la mission kusin tum mangpon nangli tum la order bagori ma mate daramra tum la dalamra kang ansini tum mane klempon mondli ko ande ji nangli mondli ka do be thom kepra hind thom kare ni en nangli tuma konon putha bangge pini la bangso program bangge dapen aku hem cepano tu non dapen aku hem cepano nangli men cethan the element Anriow Ingti nangli mondli ke nili korangso GL church chalo apa aja pamen ho để chỉ giang đi chỉ giang hak la song kunang po chỉ đu đất đu thế cái đó là tốt Kalau nói tụi mà bang cái đó